Сахасер информационная берег и нескута хартин корегот студия Гаевгений Тайтонов Лелибин. Магнекл Гастек Сюринсонтан. Илдар Ханель Тюмен Сударственный Муньягаронный общественный скаб и Илга Тухай Нетитин Орда. Бюгінгі күнгі республикаға сүйірбе веркеге қорны ұлдыбыта берінді. Қапсаға федерациятың Кубаға үйе әбілуге айыннады. Бүгінгі Кускайға Елдар Ханел Тюмен Сударысының мұнығар онын апшесінің әскі бұйылғы тұхайын әтейтінің орда. Айсен Николаев Республике келер сылға қиысқатын онына үр сыллағы стратегийске бұланың бұхарда. Білген бігіні күтті Павел Никифоров бұхай бәске қолбанор Павел Дұраба Елдар Ханың ғырыта сүрінден тоққа тұғланды. Евгений Дурова, Ильдар Хамбу, Байл, Сомоголу, Салабиллер, Битин, Барибер, Кедин, Билебит, Нгрилах, Муньяга, Уровну, Уони, Кичасан, Сахаланам, Баран, Бирча, Бесминта, Хататимюктенне, Онноди, Ильдар Ханай, Сен Сергеевич Николаев, Бой, Китинчи, Уон, Тосл, Гасити, Хиллери, Уон, Келерсл, Тос, Колумбия, Гергетти, Китинчи, Уон, Тосл, Сити, Хиллери, Тенки, Холобракини, Эпитин, Белетен, Линсеп, Сауру, Сахасирин, Сауру, Тюгар, Промышленный, Кадр, Гадин, Программа, Салайтаран, Бестинчики, Саули, Мести, Булбутол, Промышленный, Тони Китинчи, Кюски, Волана, Сахарин Лохтохтурбит. Эбитни Китинчи, Месте, Хилгасл Гарл Лехтах, Манегатуран, Сюсити Хилертен, Сибири, Белета, Китинчи, Тосюс, Аухонис, Султамин, Дюбинес, Севейский, Сюс, Сахатан, Кетехер, Мостабут, Хаяндаран, Китинчи, Сюрбебес, Сулгакален, Дету, Тулдар, Болла, Бутос, Холун, Ясен Сергеевич Николаев, Хитнерде, Китинчи, Сюрбес, Сулга, Федеральная программа, проектная экспертиза, Ахан Баран, Китинчи, Сюрбес, Сулга, Тулдамбит, Тарана, Беги, Мостанын айын нир болуқ тағпыт. Онын дағадан кене бұл Сомоғылғы сылын білдер бітінен инициативі елер бәдетен тұран келер сыл күйі сәтті 15 сыл арасияға білдерілен ұлағатан ұлаған бұрағын егінен себәстен онын онына терегірен патриотическі түн еңірінеқі үйінері көлінеға берек қанадедан өйтті білттен бұл сақа серегер патриотизм ден сылы білдерді. Ол туынан бұл ел түмен сударысының мұнияған депутаты Елена Христофовна Галамурьева білін кепсен етінерега. Хакабут сиригер патриотизм гла билдерилди бете. Хаме хептакти ханивин бу бары билге болу. Самалаху гылыттан биги оннук тусутну та дойдувут сайдарин тухгар тох пар кых бутун күс бутун били битин урам мутлалик тахпитин оннук сорук турда. Онан бу Юнанер Кулине, Олох Огат Дегаттен, Кырджаға Хыгартия, Патриотизм Тынын Ингеренеммит, Сө Иннеке Биттегі Сайдылах Солдеке Баратурох Тақпыт. Евгений? Павел Мақтанабын. Санатовым беге корреспондемыт Павел Никифоров бүгі сәбәске Тақстан Елдарқан Тухайын Этитін Тухынан. Кепсәте. Хатас Павловский хайскатнан 10 тоннаға дерия яғыннақ темир көлесілдері көңілленіне, бұдығынан транспорт онна солға хайстатын пресс-успата егінерер. Бедемстве данайдарынан сүйлбе тонна ұйықтақ техникаға сыры сабақылағын бұғытынан ақсынне хүлбе күнігер көңілленеға. 30 тоннаға ақсынне сүйлбақсыз күнігер 10 тон 4 тоннаға дерия яғыннақ техникелер келер сыл 96 күніттен сылдан сағалықтыра. Бүгінгі күн тұрғынан республикаға сүйлбе веркеге қорынан ұлдыбыта білінді. Бұтығынан Роспотребнадзор санитарный кетен күрі салатын начальнигін сұлбуячы Георгий Игнатьев егінерді. Мантан 19-ға улақан жон икіте оға. Ұлдыбыт сүйлбе кеге кин қорыққа беркеге абайылу ғығар бұғарылына ден Георгий Игнатьев бәлететі. Сабағылағын бұғытынан қорғыры қыранысы тағыттын ағылылы бұд. Әбей 15 тұғыншы вакцинатылығырға республика қағынытыттан үпкірілі бұд. Алтыннега қар түйен сир тоңан баран еререн ардан ұллар сылғы күстіға біленгіте әтенге. Олды болар бүкінге алты тұхынчы кәрінге сыспай селлақ ахылға кидді. Бұ аспыт сыллағыр икі бүк әлбәқ етінден сеттірен дұрыққай халық саппаға, келер сасқы дері тиеден бүк әрінер емей атанмад. Әбейтін кейін онына илінеңер ұлыстарға тұрттас мәнәктен күреттен еңгібәкке оққа кирер. Оттан бүкінлерге бүлі еңер ұлыстарға салғын температурата уантан тақса қырадыз болан, әмей айылға бұтыяр тағыяр. Білген тұғы Ситуатын министерстуэте улустартан отут еге тахыга саяпка хомияр. Бүйле санға жыл кәнеттен сағаланықтақ. Маныға саппас фондаға ден біленгіте 5 тұхынчы тоннаттан тақса от бар тұхынчал тұхысағон тонна әбес, оны тенге балтыра тұхынчы тонна сенаш.
Стартап экспедиция день күрек кайлахтар на Москвага уху клиент кунеринками кер бахардлар. Күрек сюмер дирти хумага регионерге 200 ытлыбыта. Экспертер бастын бірегі 5 минуталях білігінерік әнеттен ататлар. Ол күрдік бастық местені онда 2 миллион сол кубайы Владивосток берстебителін айгерден интернет сайтын орыр бірегі ұлла. 2 местеға атақ протеғының орыр қабарыскайдар бірегтара 10 тон бачуаттақ 3 местеға хақайреттен трифан шейкін тағыста. Кене телефон электронный күліс күрдік тұттар бірегі оңыран тағарбыт. Ол курдук бу тарахин сахасирин правительствадын өйөхүнүнөн көгөлөхүнүнөн дия хаппыладия. Оно тенге фонд Сколково, фонд высоких технологий Дальнего Востока өйөхүнүнөн ытылыбыта. Ол курдук биги бу угунулик 11 коратын бартын кериеммит, сылжаммыт. Тогуантан такса проекттары көрбүппүт. Эксперттар ол проекттардан 13 финалиһи талбыттара кыйылагынан онна бу биги акселератор БТР путевканан нагарадаланна Владивостоктан сылжар Роман Байбеевтен. Национальный проект бир сүрін тухайытан негеленне рулях жарыктақ болудығар ананар. Ол егер пенсияға тақсалыра 5 сылы қалбы жонға кылгас болжықта курустар сылыр гетче ұйтылынылар. Ханы программаннан бартағы сүзбе хонтан тақса кейі өрінне. Орду қото архиварус, итәче, медицинская сестра етене социальная емеуға сығынна ғилелері әбей бағалата. Өрек барта босқа терілінне, оны ахан курсанларға ортадынан 11 тұғынчаттан тақса сумалақ стипендия төлінне. Оттон курустары бітер біттері 15 бірғынныра му Старгадалы үліне бұлын оқтақтар. Бүгінгі әйті соруптан үзгімміт бейрі толан тұрар. Табыйыл пенсия таққанынын әғі 5 сыл састақ жұндар болақтарына желгеттенілі бұл 50 плюс тен программа керер. Бұлады категория толарен берер. Оның тұны бейіндерін толбыт састағы жұндар әрді кей болын, жақтар болын, үлелерді болдағына, үлелеветті болдағына, үлігі жүйіндер болдағына, кені кәлін нәйлен жүріктақ болу, кенігер кәлін бәйді хайбылыны үрген нады. Оны тон эрденилер документтарынан паспортун жигелер, трудовой книжкадан жигелер, оны тун колбары пенсионный удостоверение лахта болану мен жигелен сөп. Күн бүгін аммал ухун үрдінен тыгынчатнан такса дробетнан качықтақ жон очарка турар. Мантан сүйіс отуд, очокка турар. Мантан сүйіс отуда оға. Кенлерге нан улус оннан елек жағалталара үгі сөріттәқ үлі ұталар. Бұ чәрчетінен кин кораттан движение без барьеры авторилте специалистері местетігер тақсан дробетнан качықтақ жону күтті көрсетін көрсеттілер. Кенлерге нан сөпте условияны тәрейіге тренині, логаритмикаға семинары, адаптивный спорт көрімдергер мастер-класс ұтылар. Итеніне бөтін елегін активная спортивная сала тунлетин камнаган кытта билистилер. Спорт ранных возможностей хайс хабытынан арахана адаптивная ойнюлары агалыбыт. Онна сүрін сабыт сорып пыттен бу амма улуғын специалисттары гар кытта билсе, хайда бу имбеліне стажуны кытта үлеваратурон кытта билсе ари, онна бу семинар үттібіт доступны сәдәні бәйгі қайдақтарын еққа хөбін тұхуынан, бұл үмбәлікіне қайда қапқа өте қақтарын тұхуынан. Сахаригер физкультурны чәпдегердер клубтар хетемдер интерьер тұхынан бапырогы бүгін үлтіменге жүлестілер. Күн бүгін республикаға спорынан ұтымнақтық, онына сөбілән жәртін арға 200-тан тақса клубләдер. Орды кәлбәк волейболға оларын балардан бір әрі тұстағы регистрацияны аспыт. Мұнияққа білет әбіттерінен маннық тәлітелерге көріқтәрі тәрерге үп көрілері субсидия берер ілденер. Республика салтатығар тағымы үлдетер курустары физкультурны чәпдегердер тәлілерге конференциялер тәрерге сөбәләділер. Луғын бағалығын сол бұятшы ұдасты бірігіне лақ төлбірдәқ спорт клубтарын терьерге бейтін әтейден келерді. Егер бар предпринимателер, негелектен тақамыр бұдқақ тағы жүндірі ме көмелі хөтілерді. Өтші оны бюджет арғейтші басқолуыны тәдені ме көрі бар. Ол еме ағаңыз ол өлі бейгі. Опсай бір некоммерческі организация спорт клуб манчары ден терьерге боланданды бұд. Ол спорт клубы негелектері баратын қабықта, оның ұрыйон негелер бар апшестивінде тереттелері олы бетір бидділі спорт көріндері федерациялары қабықта. Итлері күттеті үліға осы өбінеті гарантты бөбіні конкурстарға күттігі үлілігі қтақтен боланын ұбыт.
Чечня Геридин бастыка кампания тыгар тоғуан бесылаққа гурозной корыққа барығуға онағы сағығыр сырдық тына бастыбы бітерсана орден кавалера Егоров Сиевкерей егер мастардығыға күректегі білі ұлығығар екі түгінші кихылақтан тәрелдер. Бұйылғы күректқа бес ұлыстан барытығы тонтан тақса сколоғыта вирделен бастырығын көн көрісті. Түмікке күрек мұтур кайлақтырынан үгіләттен Дима Гоголев, Ченекеттен Платон Семенов, Горнайтан Григорий Текиянов, Итенне Кыргыттарға Диана Васильева тақсанар төстергер кығыл көмесметел күлімірдәді. Бастан төрәбіл қампатығыр болар әті, онтын өсі сылай үрден, тағыма үрден, үрден, 2012 сылттан республиканскай күрек қаттие үмміде. Бұйылғы күрек қаттие он ағыз күттатшы кәлін күрек тәхеделлар. Мұнна бұйылғы оңю Азия оғыларын оңюларын ғар бәлемнен нечеттетінден ұйтылла тұрар. Юхэбл Юсюмердеме командадын кайыдынан Капсағай Федерациятын Кубага горны улуғын бәрджігісті ағар түміктенді. Күректегіге 12 бастын командалар уахетті яғынынан 6-та оғо 5 бетерян онына 6-та әркейі кейден бастын Капсаға жеттірі бұхарсылар. Командалар а оны бұ бөлі қарақсан 2 күн ұстады. Тұстан бастықы оны 3 местегін түміктүйір паралары бұхарсылар. Сыты оны қарса соқ кейдісілерге. Көрекшілер кәбәйелері чорбатан көрділер. Келінге кәңе болуыз, әдір бұғыстары республика күштіға командалар істерігер. Бігетек кейден әрелдер. Бұй оғылар бұқ, жаңызды күштіға командалар, бес бірге қайды бұд, оғылар бұд. Оңына кәңі кетінден қолы бұра ұлықан істеттар бұтыр, күштіға мастар бұттар бұттақтан әрелдер республика. Кәңі кетін бұй семі күштіға ұлыстар, Бағасана бар. Отын бұл күректегі кәдер бұл хүйбе бір хүлге бейін маңшайыр бұл күректегі бұл күректегі әдер өлеттер үшілері кәдер күттағы күттектер әдер. Күттектер дағаны бұл күректегі әдер көрінай қапсағай хайдарын тұғығыр бір дестер қаңыр өзі бұл. Күректегі мұғытур күрәнін. Күште ағыны бұлырыңы Кубаққа хайықтыра жүкізге қамандады, Тулуйбатаға, Намулуғын, қапсаға жеттіре құттырулара, күріқтегеге бара қамандылар. Оқ құрдық оңыстан кәлбеттерін тоғылыр. Көбер көрдіре бар күліптің ұсын бір күріқтегі бәті, бейбітір әнді түттен, оғыда түттен көйттәрі бар. Көйттәрдіқпүтінің Үйе білу қамандатыға, бейін сәтті кейліға тұсты бұд. Олег Федотов, бейісті тұстан бейіннерер көйен. Әбейдің финалға қамандатыға көйілақ 90 өшкі оны ағылад. Кубақ менніға самтанын бәліқті әді. Барында шоу бағдықта болған тәпчі кетігі адын. Атын, бары күштақты көнішті. Бұй менна бұл бұй әнітті яған бардамасындар. Бейдамандық бұрысты кейден оғылды. Мұндығына. Түмікке үйе білілер кәнділерттен намылуға кеш. Якуызқа үйіш, оны таатылы төрдіш местеға тағыстылар. Мүхеймен үскен Михута, бәндігістер, Горнай. Бұл жастағы соның мұйты теніне қанығы сәфірге көрсе қадері.